unyama, yes ndizawuzithetha ke ngokwezinto kakuhle ndingabe ndiphaphazela ndisemoyeni apha because le nto yasiphazamisa izinto zikaThixo zibhudeke endleleni. Ke ndibuyile ndikunyama. Uthini uNomfuzo Duda, welcome back, thank you honey. Ndibuyile. Ndixoleleni nakuvele kuyaphela zibhetri. Uba iphelela ntoni ibhetri yam andiyazi because le fowuni iyathatha phana ii-hours ezininzi before icime. Wesi ndisathethe only for 2 hours. Ke so amadimoni aqala izinto zawo angandiqheli kakubi mna ndithe andiyotshomi amadimoni mna ndithe futhi I am coming for you demon kulo nyaka. Kufanele kwawa namazipho kuninzi guys endidila nako right now, kuninzi. Ke uMhlanga uthi oko ndilinde wena sisana. Stop it Mhlanga, stop it. Bethunana. Ewe kuninzi kwenzeka ngokwendlini yami engaku-understandiyo but ke kufanele ndangaku-understandi. Kuzawuhanjwa madimoni magqwirha. Ndimnani ndifikile. Uthini ukhanyisa